Laipoi biribi palimi maga thungkarin jawai sadingai hek mangoinana tangai phadawa angang nupi masa amakhatnamgi jawai amatang lokhatjage karigi damakta nahanong ibadoi bena wani ge magai phangda simu thugal tawjage haidana angang asina sarinam khibalai simu laida sarinam badi yadabanina ibadoi bena wani na kopinaba angang nupi masa sigi tangai phadana jawai amatang sahanjaraga makhatabada Laipoi biriba Pathoi pai bang amasung palin mai be manina thungkarin jagoi tumba jagoi pipa jagoi chaule chau jagoi sauda nauda jagoi sumna taina jagoi ko tekat bigani maramasina jagoi sadinga ki mangoina na ekoi ki lagi thugal tawgi da banga nupi masadu lemang da thokpiram na bahana na kausanjari कैसे खाएगा ऑपरेटर का